Paraşütsüz 10.000 metreden düşüyorsun. Kurtulma ihtimalin sıfır. Ama bu kadın için değil. Adı Vesna Vulovic. Bir havayolu şirketinde hostes olarak çalışıyordu. O gün başka bir Vesna ile adı karışınca yanlış uçağa bindi. 26 Ocak 1972. Kalkıştan tam 46 dakika sonra uçağın kargo bölümünde bir patlama oldu. Vesna o sırada kuyruk kısmındaydı. Uçak parçalanırken bir yemek arabasına sıkışmış halde boşluğa süzüldü. Sıkışıp kaldığı o yemek arabası karla kaplı bir yamaca uygun bir açıyla düşünce darbenin şiddetini yumuşattı ve bu düşüşten sadece kafatası kırığı ve parçalanmış bir omurgayla çıktı. Ama Vesna hayatta kalmayı başarmıştı. Peki sizce bu sadece şans mıydı? Böyle hikayeleri kaçırmak istemiyorsan kanala abone olmayı unutma.